Me voici donc seul sous la terre, sans autre ami prochain ni frère, autre que moi-même. Mes souvenirs fondent dans l'eau, au soleil d'un cœur sec, sous la pierre. J'écris cette lettre à personne, au fond du temps rien ne résonne. On était déjà vraiment seul. Je parle de l'an 80, en 1700 cela s'entend à ma voix. J'ai perdu le mordant de l'âme et le sens et l'accent des paroles d'amour. J'ai lentement perdu mon corps. Est-ce la chair ou la poussière qui se dépose sur mes os? Dans les raffinements de leur haine, ils ne m'ont pas fait oublier que ma mort leur est due. J'entends dire que les oiseaux tombent en chantant dans les ruisseaux à cause de moi. Je fus oiseau de mauvais augure, Narcisse, je fais mauvaise figure en me voyant dans l'eau. Les hommes meurent sans pitié, ils naissent égaux et libres, démons en enfer. Il paraît que les révolutions tuent les gens pour changer la vie à cause de moi. Mais ici, on ne rêve pas. Non, ici, on n'évolue pas. La mort est un cauchemar. Me voici donc seul sous la terre, sans autre ami prochain ni frère que moi-même. Et mes souvenirs se dissolvent dans l'estomac des vers où je ronge ma peine. Mais eux non plus n'ont pas voulu de mon âme, et ils l'ont rendue à la terre. Même mort, je dois me taire, je n'en parlerai pas à Dieu, même s'il finit par venir. Ami d'un autre monde, fuyez, ici chacun paye en souffrance le mal qui lui fut fait. Le monde tremble, mais ce n'est plus moi. Le monde tremble, mais ce n'est plus moi qui gratte le couvercle.